Ok, mais uma vez bom dia, boa tarde pa tudo nos telespectadores e gosi nu ta ben diskuti un kuza muito interessanti, un kuza muito interessanti, nu spera silêncio di nhos tudo na casa ke pa nu tenta sabi modi ki kuza. Nu sai ma ten vida, tudu algen ta nansi, ta kria, ka simé, ta brup, ta disbrup, ma pur fin ta kaba dexanu pa more. Nton oji nu ta fala aserka di kel dilema la, morti. Pamodi ki algen ta more? Pamodi? Nu ta kumesa pa nhu Luisin, el ki é. Nhu ka ta yongu. Nhu ka ta yongu. Nhu ka ya ya nhu ka nhu ka ta yongu. Ka ta yongu fala aserka di es katrástrofo li. Ka kuzê? Aserka di morti, pamodi ki algen ta more? Ah, morti. Na, no nu sabe ma nos riba mundu li ma nu sta txeu. Fokaliza, Ma nu fokaliza. ma nu sta txeu. Ago, dentu bu kasa Bu ka ta kre pa bu sta pertadu, imajina bo si bu sta na mundu pertadu. Ó ki algen dja nase, e nase, e nase ki ka ta móre, nu ta perta di mundu li. Nu ta fika pertadu ki nu ka ta konsigi da un pasu pa li. Disfokaliza. Nu ta perta nho. Purtantu, sin, pa fokaliza go. Fokaliza. Pa fokaliza go. Si nu ka móre dja nu ta fika tudu enbastidu di mê ka ta da. Purtantu, nos mê nu ten ki ta dese kunpanheru pa pode distranu kunpanheru di pé. Kel-la ki algen algen ten ki ta móre tanbê. Muitu ben. So pa intermédia, li nhu ka ta yongu kaba di fla ma algen ten ki móre ki é pa da spasu pa otu algen nanse. Pa mundu kada algen algen ta ta nanse, ta ta móre, móre algen ka ta ta nanse. Sima ta bai ta ben. Nton li gosi nu ten pasa pa nos otu pensador, ka simé? Sin sinhor. El ta da se opinion aserka. Sima nu fla, nu kaba di obi. Mundu sta pertadu mé. Mundu é pikinoti. Imajina gosi tudu algen ki nase ka móre. Dja, mas kontu nhu ka ta djongu fla, ten ki móre. Mas, nu observa un kuza li, é ka ben ben nu nu ta móre pamodi mundu sta pertadu mé. É pamodi. Es fokaliza. É pamodi anhos riba mundu li sta txeu maldadi. Nton, Nhordes fla ma ken ki nase maduru ma ta móre un dia. Pamodi nos é sô malkriadus ku malkriadus ku malkriadas, sen ruspetu pa Nhordes, pa kuza ki Nhordes ta fase. El ta fase kuza dretu pa nu ta dana, i el fla ma pur isu nu ta móre. Mutu ben, dja nu sabe modi ki algen ta móre. Abo ki algen móre, pa undi ki ta bai? I undi ki ta bai modi? Sin, pa undi? Pa undi ki bu ta bai? Ta fladu ma un algen ta fla ma ta séu, otu algen ta fla ma ta infernu. Na opinion, pa undi ki algen ta bai óki móre? Algen óki móre, e ka ta ba nun kau, má e ta bai. Nen e ka ta ba lonji nau. E ta ba ti baxu la sin. No baxu la sin ki ta fika me. E ka ta nun kau nau, ma ke ta ba seu. Sin, pamodi ki ta seu? E ta fika li me. Korpu ta fika di baga baga ku kusas. Kusas? Sin. Muitu bon. Kel é se opinion. Gosi nu ta djobe li ku nos Otu pensador, el ta fala aserka di pa undi ki algen ta bai oki móre. Fokaliza, fokaliza. Nu ka ta yongu é mintirozu. Pamodi algen oki móre, el ta pô txon sin. Má se spritu, se alma, se ta dipende di kuza ki el faze. Se el faze mariadu, el ta ba pa infernu. I se el faze dretu, el ta ba pa glória, la undi Nhordes ta sta. Bu intende? I óki el ba pa infernu, di kuza kuza ki el faze, ta dipende di kuza ki el faze. Se el faze kuza mariadu, Satanás ta pô-l déntu kalderon ku kel ganxu di ses bóka. Ta txufunga-l, ta faze-l un sopa. Disfokaliza. Bu intende kuzê N ta fla-u? I se ba la séu, ke bai ke faze kuza dretu, e ta fika la di Nhordes. Fokaliza. Bu intende? É kel-la ki. Es ta nbara.